Mira, tú y yo tenemos una eternidad, un sentido de eternidad que tú sabes que está ahí. Y tú sabes que el día que te mueras, tú te vas a ir o al cielo o al infierno. Tú sabes que aquí es nada más algo pasajero, que todos nos vamos a morir algún día, quieras o no, y unos más pronto que otros. Lo triste de la situación es que no sabemos cuándo vamos a morir. Yo no sé si ahora en la noche voy a morir o tú vas a morir. Quizás tú digas, bueno, pues al cabo el infierno ni existe. Yo te voy a decir algo. Si te dieran la oportunidad de hacer lo que quisieras, como Dios lo hace realmente, y un día te mueres y haces todo lo que tú quieras hacer de tu vida y no tomas en cuenta a Dios y dices, que al cabo el infierno no existe, y te mueres. ¿Sabes qué? Y no existe infierno. Pues qué bueno, qué bueno. Pero qué tal si sí existe un infierno y haces lo mismo y te mueres. La única oportunidad que tenías se te fue de las manos. Dice la Biblia que está escrito para todos los hombres que vivan una sola vez y después el juicio. ¿A dónde irás después de tu último suspiro? ¿En dónde estarás al final del camino? ¿De qué servirá todo lo que has obtenido cuando digas adiós? Todo lo habrás perdido. ¿Qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer mientras elige entre el cielo y el fuego? Entre el cielo y el fuego. Entre el cielo y el fuego. Está escrito para todos los hombres que vivan una sola vez y después el juicio. ¿A dónde irás después de tu último suspiro? ¿En dónde estarás al final del camino? ¿De qué servirá todo lo que has obtenido cuando digas adiós? Todo lo habrás perdido. ¿Qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer mientras eliges entre el cielo y el fuego? Entre el cielo y el fuego. Entre el cielo y el fuego. Entre el cielo y el fuego.
disturbing indeed.
gloria. Dígale, Señor, úsame, úsame mi vida, úsame, lléname de ti, lléname de tu pasión, lléname de tu santo, lléname, lléname a buscar al perdido, lléname a buscar tu gracia, úsame, Señor, para que alguien que no te conoce venga a tus pies, usa mi vida, úsame, Señor, en el nombre de Jesús. Aleluya, aleluya, aleluya. Era una gran alabanza al Señor, era una gran alabanza, era una gran alabanza al Señor. Dígale, Señor, tú me vas a usar, yo no viviré sin ganar almas para ti, Señor. Úsame, úsame, que ese sea el propósito de mi vida. Úsame, Señor, úsame. Ahora yo quiero orar. Mano bajada, por favor, todo el mundo con su mano abajo, sus ojos cerrados, todo el mundo con su mano abajo. Por favor, gracias, gracias. Solo la mano de aquella persona, de aquel hermano, de aquella hermana, de aquel amigo que me dice, yo sé que estamos en una batalla espiritual. Yo sé que estoy en una lucha en el espíritu. Yo sé que no es contra carne y sangre. Yo sé que es contra principados, contra potestades, contra los gobernadores de las tinieblas de este siglo. Yo sé que estoy en una batalla y necesito la victoria. Tengo luchas en la mente. Estoy en un lugar donde hay brujería, donde hay hechicería. Sé que hay conflicto y yo quiero la victoria. Ahora sí, si es usted, levanta su mano, yo voy a orar por usted. Dios le bendiga. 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 Aleluya. Aleluya. Ahora con esta misma mano levantada. Aleluya. Clame al Dios del cielo. Clame en voz alta. Clame como Bartimeo. Clame la sangre de Jesucristo. Diga que la sangre de Jesucristo venga sobre mi vida. Clamo el poder de la sangre de Cristo. Clamo el poder de la sangre del Cordero de Dios. Clamo el poder de la sangre de Jesucristo en mi vida. Clamo el poder de la sangre del Cordero de Dios. Clamo la autoridad divina. Clamo el poder de Dios. El ángel de Jehová se acampa alrededor de los que le temen y los defienden. Hay una lucha mental. Hay una lucha ahí en la mente. Hay conflicto. Pablo mismo lo decía. De fuera conflicto, de dentro temores. El diablo ha venido como río, pero el Espíritu de Jehová levantará bandera en contra de él. Hay una batalla, aleluya, pero nuestra es la victoria. Cúbrete con la sangre, cúbrete con la sangre del Cordero de Dios, cúbrete con la sangre. El Señor dijo, Simón, Simón, Satanás te ha pedido para zarandearte como a trigo. Hay algunos que están siendo zarandeados, hay algunos que han sido pedidos como Job para que pasen pruebas y pasen dificultades, pero al final Job tuvo la victoria y tuvo el doble de antes de la batalla. De esta guerra vas a salir con el doble, de esta batalla vas a salir con el doble de bendición. Clama y no te rindas, clama y no te rindas, clama y no te rindas, clama en esta hora, cúbrete con sangre. Hay poder en la sangre, recuerda, hay poder en la sangre del Cordero de Dios. Cubra a mi familia, cubra a mi esposa, cubra a mis hijas con el poder de la sangre, cubra a mi familia con el poder de la sangre del Cordero de Dios, cubra a los pastores del ministerio con el poder de la sangre, a los supervisores, a los coordinadores, a los líderes, a los anfitriones, cubra a los padres, cubra a las madres. Hay poder en la sangre, hay poder en la sangre, hay poder en la sangre, hay poder en el Espíritu Santo, hay poder en el Espíritu Santo. Llénanos del Espíritu Santo, llénanos del Espíritu Santo. Hay poder en el Espíritu Santo. Llama Macanda, allá en las graderías. Llénate del Espíritu Santo, llénate del Espíritu Santo allá en los pasillos. Hay poder, la unción va creciendo, la unción va creciendo. El diablo sabe que la iglesia tiene poder. Llama Macanda,
la siento extensa. Pero es una sola prueba. Nada. Y todo aquel que no se halló inscrito en el libro de la vida fue lanzado al infierno. En otro mundo perdido, y qué triste realidad, salir del mundo sin Cristo. No quisiera despertar en un lugar de tinieblas y rodeado de tormentos por haber muerto sin Cristo. Oh Jesús, libra mi alma del infierno. Oh Señor, en tu mano está la llave del infierno y de la muerte, y yo estoy confiando en ti. Es difícil de creer que hay un lugar de tormento para el hombre que vivió toda una vida sin Cristo. Pero debes comprender que si te dieron la vida, aquel que te dio la vida también puede darte muerte. Oh Jesús, libra mi alma del infierno. Oh Señor, en tu mano está la llave del infierno y de la muerte, y yo estoy confiando en ti. Oh Señor, en tu mano está la vida, y al que quieras se la das. No te olvides de la mía. ¡Aleluya! Es difícil de creer que hay un lugar de
tormentos para el hombre que vivió toda una vida sin Cristo. Pero debes comprender que si te dieron la vida, aquel que te dio la vida también puede darte muerte. Oh Jesús, libra mi alma del infierno. Oh Señor, en tu mano está la llave del infierno y de la muerte. Y yo estoy confiando en ti, oh Jesús. En tu mano está la vida, y al que quieras se la das. No te olvides